Хакасияның аал хонии министерствозы правительство хабазиинаң республикада пастағызына улуғ чыылығ иртірче. Форумда Сибирьнің ӱстӱнзархы чирлеріндегі аал хонии пірігістерінің устағҷылары паза крестьян-фермер хоныхтар пастары прай 1000 артиинаң кізі араласча. Оларға постың чахсы опыдын читірерге Россиядағы 40 азыра организация хығыртылған. Мал-хус тудып, хыра паза чир тамахтарын ӧскірчеткен улусха наа піліс пирерге Хакасиядағы аал хонии сурығларынҷа Хызылчардағы аал хонии, Сибирьдегі наука істезіг институттарның учёныйлары ӧнетін килгеннер. Форумның ӧӧн чардығында республикада аал хониин тилідеріне улуғ хозым иткен улус сыйыхталған. Хакасияның саблығ аал хонии тоғынҷызы атха пӱӱл пір кізі турысхан. Ол Асхыс аймаандағы фермер Георгий Сарлин. 12 чыл пол пара фермер полып. А мына аның алнында совхоз тоғынҷам. Шофёр полғам, столяр полғам, анаң чабан полысхам. Вот анда тоғынғам. Ам фермер полчам. Ну, ам награда пирділер, почётный работник Республики Хакасия. А мының алнында почётный работник Федерации пиргеннер. Республикадағы аал хонии тоғынҷыларының пайрамы алнынҷа Целина хоных сӱт комплексінің ікінҷі чардығын тоғысха кирібіскен. Мындағ улуғ хазаа халғанҷы 30 чыл аразында Хакасияда пӱдірілбеен. Че улуғ хоныхтардаң пасха республикада мал санын хозарға фермерлер чахсы хабасчалар. Оларға постың сағыстарын толдырарға грант ахчазы пирілче. Первый грант мин алғам пу нимеде, 11 чылда, 12 чылда. Хутор пӱдір салғам ол грантха. А мелочь нимені прай позымның кӱзімнең иткем. Прайзы полысхан, туғаннарым, палаларым. Фермерский хозяйство олар ниме уже. Иртеннең орайға киріп, всё время мал аразында, хой аразында. Ӱгреністіг, что ундубинчалар. Илья Чертыков аал хониина прай даа чуртазын 50 чыл артиинаң пир салған. Пайрамнығ чыылығда ол правительствоның аарластығ пичиин алған. Андағох пӧзік сыйыхха Пии аймаандағы фермер Иннокентий Казагашев турысхан. Ол мал ӧскіріп 1993 чылдаң сығара айғас парир. Пу кӱнге чахсы чидіглерге читкен. Малдың паазы 600-ке чит парған. Чон, ну, інектердің, пызаларның хада, а хойлар 1000 азыра. Грант тігі чыл алғам, мағат полыс пирген правительство, мин грант 10 миллион, 10 миллион алғам. Техника алып алғам, ханҷа кирек, ам прай пар техника пар. Тоғынды, тоғыным. Форумның тоғызы ікі кӱнге кӧріл парған. Аның хойнында республикадағы музейнің наа туразында ідӧк кӧзідіг ярмарка иртче. Анда Хакасиядағы паза хонҷых ікі регионның, Хызылчар крайының, Тыва Республиканың аймах пірігістері постың аймах ниме-нооларын чон хайиина сығар салғаннар.